omwancho morigereri w'ensoko TV oboroso bw'omogusino okwegena kwanena rituko riago mbiarigenderete nabo igo kwegokire n'emiroberio yonsi kurwaga kiete gwika chinsa chingabune ichiga chiaregere chinsa 10 chia bono mogoroba kingo kwarigania ritwemanyi amaya y'ensoko TV asenchira yobwenge tubwati gwetera asenchira y'omutandao bwekerero Facebook ensoko TV nabo igo YouTube ensoko TV rietariane Ishmael Mogere. Omobere bw'omogaka utamanyekaine nigo tokire egesima ime ekio getabwatia mache kenyorokia ikoma egesieri egwadi ya nyamaiya ebunge ya West Mugrango ime county ya Nyamira. Abanyanyimbo bobo tukikurwa Nyamira nigo baikira naroro na kwenyorusia omobere oyo na kuyoira asenkendu ya Nyamira teaching and referral chingaki obotuki bwangeire. Marieta angor kwa Joseph Mungare Kinaro ndomo assistant chief sub location ya Bumanyanya kenyoreka setole gekoro kwa ikoma kereme sub location ya Bumanyanya location ya West Mugrango Nyamaya division Nyamira South Sub County. Mangana ya chagete igoro. Kere mwana binde byale go etansa. Bikarora ase ngoro iga chingi chichiroro. Neli misuli kabangusa. Bakarangiria chiti muchinde karachia chete gote makurigereri bakamochikoranga ime yege sime kikiale metu munege sima lakini machita iyo ime mbaroche egento ime bunegunia ekagera bakarangerie bakangakirwe simi ngacha togaja no muchifu onega kera tuwajete batema mundu agaswa guchimariga bagatema kumureka bakamochikoranga nabo baroche okugoro kwa mundu so korwabwe kabetereria turangerie bitengo mbalimbali bya serikali chemara kwa banka ronko korwe chiro nyabita ko igwe reporting a monto tokiro gwo rutire maria ngasinyuna kyo monta to ka rutire ni gaitire go sachieta keruta bona njege noko tebya serikali yaboniga igebe kobore ndikrase umugako ne gachita magoroba akanyora abantu bechire gasani chamwichire sana nero chitegontenga seina mangana ni gakongetoro yagera nabo kabono mambia nanyore n'abantu bayikire gatinda amanyango yo bekire ngoro imeningo abantu mbaro bakageire tariyo yomo babolete kurwase ebinyorebi ne iga korwe ebinyorebi mene binde biryange bona giga kwara tuganyete kara tuwarusire korwari tuligererie torore gose no mobo gose nande nondoretire nera karutwo gotigana nayo amateyemo kurwe bunge ya Bumachoge chache nigere no gwichana okonene magiga yokumusiria omwancho baserieta Ishmael Mose magiga yogwakwa ni chinguru chomorero goika gokwa Murugi umare Ismail yonyarite kobaga ko aku nestima yangi chinsa iga nyomba naringi tina maitenga ngikenge bano ntete gosoka nsoke gocha isiko alafu lirina asokire ngochikorigereri gochigoro ndoruru muteigoro kasinyo kumanyanga nakiyanya alikana wika umuteigoro ga okore kwerende stima ekamwaka okorere stima njare ngororo lakini okorora ngekero yachete nalia ya munyore to muteigoro ekamwaka ngochikoria ligoro nganyora ngai iga akire to muteigoro bona arenga nyomba ngochigosoka na mbungi chingo kanyembura yature ngochikorigereri nganyore bichanga bikonyegara ngobori mwana ole korwe school ngike kyanyegara ogonte ino nesumali oro muteigoro eti post igoro
ngochikoria ngochikominyoka gochimwaya ogokura rimo na ui agakira iga nganyora okirire ngasoka iga nkaminyoka rioka namanya ase nkaminyoka gochipara rioka nkobwatu aroiche bari arendete bamorosereti akarua agasoka rosi nero obigete ebirobwa ebiga nonyana akamwana kaye ngaro kari kerasi ase anemo akamura kuno bagakora gwayaringa iga lakini mbanya goika igoro ari esaya chieta agaika nabo gakorosia bwayaringa iga akamura aku nonya omwana oyo omomura oyo estima yaete goita nero obegete ebirobo bimwe birare iga birorete omochie kogenda. Bono gaki egento ndakwana nkeri ase omwana oyo ominto siririe abana baye abange mono mpaka bamoereire bono otigaire abana babere. Tokurequest Kenya Power ne serikali esoanane rende amang'ana ya omorero koborabora rende tokorera omochando. Bono serikali etobwate oyo oranje gotokonya atokonye atokorere omoroberi oyo bwa omwana. Abarai korwa ase county ya Kisii niga ase ntunde yende baesokire na kwegerera etaro yabo guchia ase nyomba y'oborai bwense aigo mochio Nairobi buna nigo yarenge etaro yokoreta amagenderero korwa ase omorai bwense William Samuel Ruto bakoragwa n'omugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati chinga kibarenge etaro yokorigereria amagenderero ime yensemo y'ebunge ya Nyaribari Masaba nigo basabira abarai kwegwa ribaga ryogokora emeremo. Manyanga eng'ombe nerega ukamwe brasire n'eng'ombe eitorori ibia yeitoria gusi ndiragwa kambere n'eng'ombe nerega eporukuto aikere ukamwe nere regetie korale runeti sekito ekikire ebango kakie tukotika abana bakwe marasma na kwasi yako esenge ng'ombe yetu moja utwalire ebinene ekine ngojikonye kama Boma ndinga tikana n'eng'ombe iyo ukamwe grasi yake motigatwa n'eritoro abo tukone mpaka tensema mungu natie ndikora kama yaro kiaye n'intu konye risitore okore bandu wetu manero con que parece de vida todo le digo a hacer tu parece no te digo que cuando contigo te lo hago para no vamos a tener nada otra con lo otro va a tener no mo kama lo tuko sin barati o kama te gendo mo iria ba kusina para ba nyore binto wa rabla ba ganda ba iga ko nyore binto igo tu ari me tu mo lo to ga ka kanti pensani ka ai mo saka nta ba ko te ga ga na na ya mandi ko ira na ai na ta binto gusukamutwe eserikali nigo yaburiwe kubwaterana ne kanisa iriko ene kibuna obokoreri kurwego bure guchiase abananchi asenjira ebwenerete umunyekero gubwe kiombe kia House of Bishops kurwa orogongo rwa Gusii gukwana n'abararia magiga yo gutware gikaro n'abagwatani kurwa ase bitago au bya serikali buna nakada ngao amo n'abanyanyimbo bebara nigo batebire buna nigo baganitie gukora ribaga egatie serikali n'abananchi weterase ekanisa. The current executive chair of the Kisii County House of Bishops. We are a registered entity of bishops and ministry founders. We were gathered here today for a familiarization and interaction meeting with the heads of departments from various state departments. According to our vision and mission and what we purpose to do as a House of Bishops, we are planning to bridge the gap between the church and the state. And that is why today we had a very important formal meeting with all the departmental heads in Kisii County. We are a house that plans to redeem the integrity and to redeem the face of the church, and at the same time
to bring a relationship and a working relationship between the church and the government. And that is what we pray for other counties, that they should also come up with forums like these ones, so that the state recognizes the church, because there is power of unity between church and the state. And it is our clarion call from Kisii County as the House of Bishops to the state that our time has come that the state also must involve the church in various issues of development and management. Enyagitari ya ronya ijue gotoka ensemo ya Kiumbu nigegenderete kwenana oburingori na boigo obubweni guchiase abamenyi bensemeyo murubiri uyo nigo chakire murubiri uyo se uchakire rituko rya rero nigo uragenderera gwika rituko rya Alhamisi. Buna enchireyemo yugo kinya uchumi county ya Kilifi nigo muraiwense William Samuel Ruto kubwaterana n'abaraibande baige karige na ryoboroso asobwagachibwa Vipingo Special Economic Zone ritukoria rero gukwana Ruto nigaenekire buna abasachiri be 35 nigo barache kwenyorere emirimo asaenekire buna umurubiri uyo nigo barache koreta abantu kurwa chinsi chesiko kuigeka enibo yabo imeyensi yetu ya Kenya. This is an important opportunity for Kenya to be part of the global value chain of manufacturing, to be part of the industrial and manufacturing value chain of the world. And it is because there is greater belief in our country. There is going to be an investment in this special economic zone in Vipingo of $3 billion. And I have friends here from Afrexim Bank, from Arise, and from our own local investors, people who are going to work together to unlock the potential, the manufacturing and industrialization potential of Kenya, because we want to position Kenya as the gateway to the bigger market of Africa under the Africa Continental Free Trade Area. We have 1.5 billion people in this continent, and the industrial manufacturing capacity of the future is moving from elsewhere into this continent. And we want Kenya to be the first port of call as those industries are relocating from wherever they are relocating. Biamano mwanchu morigeria se ogotengera na kubwatia moya ye chinsa 10 asenchira yo bwenge kerarage ense ye moya bono botuko na boigo chinsa isatu chia botuko no chikomera na amonere Frida Kerubo kago koretera asenchira yo bwekero na boiga asenchira yo bwagale endera kubwatia miroberio ya tigere ya Soko TV boroso bwo mugusia somo goroba obono chikoraga chinsa 10 mo chia bono mogoroba no chikomera na amonere Edwin Nyang'au gago koretera omuroberio bwo kungoria amareko baria tubaterana barabwa somogorobo bono iriko ko enekia ya igonsi ko gwikerare asore somogorobo bono ngamona director Zaka Felista Kabedi amo na Brian Achaka eritariane Ishmael Mogere twara omogoroba omuya.